Hai bai rok bahai tongbai bai di hingke tongte kaisa kotoma salenu kotoma wngka chwng agi rogo bura bursi rokni khuro khwnao oti chalak golai duri hwnlaima khwnao hingke phaidi chwngno oti chalak golai duri tamani sini kok sana thangka hingke belai chalak hingke totrao duri hinui hingjago phaidi hingke omono rwksaui no kaisa kotoma salenu kotoma wngka khoroksa belai borok kaham Ramgopal bo parani hasalo thanginai bepari khlainani hininai thangna naimani tei bo bini yago sudo pasta rangchangni sikisimi sitongsiro bo asukbaino buini para elakao thangai bepari khlaina hinai nongni nongkhorui thangka thangte keno lama hinno hasal himui thangka sini jaga sogikya tai sogite hingke khoroksa muni bai lama malaikya tei a muni bai kok salaikya bathaklaioi himlaite kok saoinai a muni saka ani je nangmani pasta kok kebo phuno painai kwrui hinui saka tai o Ramgopal bepari bo saka nini pasta kok khananani le ang nono rang bo srwna nangnai tai amuni saka ani pasta kok khananani hingke pasta rangchangni puisa nangnai hininai saka tei afroke o bepari saka tei kisa komrong lagda nini kok to ninomo belai dam hinui saka tai o muni saka belai dam tai ani kok bo belai no nangmani aboni bagui dam bongo hinui saka hapino o bepari bo wansoka ani jeske pono samung nangui mano je bini kok je dam rei ang khanamani hinui bo gosika afroke bo pasta je bini rangchangni pusarna gosino bo khananani hinui bini pusa rwkha tai amuni himte bono saka puila number 1 oyang nungkha nung jeforo pono je samung mangkha hingke a samung no nung obehela khlaiui ta khaidi je sangpung manthung chikon phunungthung kotor phunungthung nung abono bwkha baike ruinai kaham ke samung ma tangnai baikya number 2 poyon te kaisa hingke buinono jeforo pono phaigradi hinui hamjagui phaigradi ani gan asuk phaidi ani kok kisa khana paigradi hinui no ador khlai ringpuru hingke nung kuno dino phono khanayaui ta thani number 3 boi jeforo huijangnai kok ba boini jena kok rokno khanaui nung kuno dino phono boino ta sadi number 4 boi jesa phono nono lup phunungnai jena nono sanai tai nung afro kaham ka wansogui babiasa yapri ta sedi number 5 jeforo phono kuno dino phono ni sak bisas samani sai buino bisas ta sadi bisas khlaiui bori rokno besirbag ta bisas ta khlaiko hinai bono pasta kok sai khnarka tai o pasta kok samabani bini rangchangni pasta puisa rimak langbaikya tai thangte ke bo samur tukte ke bo onyo rajo sogui rajanaro kaisa samung rutugui samung mangkha a samung tam malai
korai morogjak tai korai morognai rajani korai morognai rok 5-6-7 jonano tongo tai rajani korai kwbangmani bagwi bono bahaino aro narakha tangwi raja asa korai rikha hamalai bini bwsajak belai kheno korai hamjago bwsajak maha susu khachuksa tai korai chaloknani belai kheno sok tongo aboni bagwi korai kwbangma khiriwi tono hake tonte kheno korai no je ata charnani raja je khurak rohmani mas a khurak no rohmani no a je korai morognai rok kisa ke charlaiwi te bara chara rang bara mamani abono khe borok swag rok pai nunglainani nugikha Ramgopal te Ramgopal wngkha bo abai khlaiyawi bo sudu bini je korai bakjakmano thik khurak rui tongkha tai bini logio je onyo dol korai morognai rok wngkha hwnkhe thik khurak rwya kisa ruinai borok swag pai nunglaima bai Ramgopal nuginai Ramgopal bai hamjaka norok bahaike rajani je o korai ada rohmani no kisa charaiba norok aboni bara charabai ba swag rok pai nunglai omo to kaisa chaya tai afurkhe bo domki humki rwjakha a jagani korai morognai onyorok bai nung o kok jodi rajano saka hwnkha hwnkhe nung swngbai bwthari khibijaknai hinui tai bo saya hinui bo saka hake tongte khe salsake raja korai guriwi nainani hinui saka tai jotono janijak korai phunuknani bagwi bo chengkha chengphuru wngkha no raja bo phaikha guri nainani bagwi tai nai phaite khe je Ramgopalni korai hinkhe kwchung kotorma naithok wng tongbaikha tai onyo morognai rokni korai hinkhe keram wngbai tongbaikha tai afurkhe Ramgopal no belai raja hamjagwi nai bono a 6-7 jonani bisingo kotor khlaiwi rwirwkha naikolnai khlaiwi bo 6-7 jona no naikolnaini kotor wngthangkha Ramgopal tai Ramgopal no belai hamjagwi raja bini belai damni bini yazdem kongsa bono rwirwkha tai afurkhe raja saka nung jephurkhono angmai malaina bagwi phaimano nung keboni permission naingya hinui Ramgopal no saka tai afurkhe no aro korai morognai rok bono chajakya wngnani chengkha tai Rajkumari salsa mutri thangjakya wngwi tongkha rajbari o mutri thangjakya wngwi nai kaisa hakor lama twijkhe himui nai je korai morognai chwla baikhe hamjalai tonglaimani Ramgopal nukha tai belai no wanajakha Ramgopal huijagwi naisingwi tongkha korai morognai bai je Rajkumari hamjago omo bahaike wngwi manai obahai tai afurno kok sapkha je o Ramgopal no bahaike bwthari manai tamoni himalai je Rajkumari hamjakmani chwla bono se a jagani kotor khlaina hinui bagwi tongmani ulta o Ramgopal je kotor wngwi thangma bai bono buijotono target khainani nangkha tai bahaike bono tam khlaimano tamkhe bwthari mano abomang chesta wngkha kok chaplaikha tai hake kok chaplaikha wngkha no Rajkumari raja no kaisa bo sorjontro khainani naikha tai Rajkumari raja no saka nini je korai morognai Ramgopal bo angbai hamjaknani ba angbai malainani abaikhe akol charitra sitra hinui raja no saka
tei raja belai no joli jaka bini asuk sawas bo korai mörgnai tei bo ani angha jebai hamjanani asuk sawas niman tei afruke raja wansoka tamo khlaiman tei afruke Ram Gopal no bothanani bagui no sorjontro kaisa buddhi nakha raja tai obo haike no bongni rajyo kaisa bolirnai hining tongo a bolirnai beke raja deb sake thangoi malaikha tei a bolirnai no saka ninoro khana khoroksa borok phainai ningbono jeskapuno totratan suwoi bokrok kaisa anaro maro honai tai okok kebo khanaya angna nangnai tai je nungrang sanmani je nungrang sani mansak rangsak risak nona angrnai hininai a bolirnai no sai kabokha hangkano tamungkha raja Ram Gopal no ringhoka tai Ram Gopal no dagikha nung khoroksa bolirnai nogo thangainai nung mani kaisa tui phaigri hininai Ram Gopal no dagi rohoka tei Ram Gopal saimia bo kubui no o bolirnai nogo phaikya phaihini phaimani lamao sonesi muni rok bufang tola asolai kok salai tonglaikya tei asolai kok salaima tongoi nugui bo kisa bathagui nai tongkha nai tongprokano bono amuni saka phaidi ora asuk phaidi sini kok kisa khanai thangbaidi hininai bono ador khlaioi ringkha tai bo agi muni samani kongno mutumanjak afruke bo boijese borokpuno ador khlaioi phagira dihni ringkha hingke khanaya ta thani hininai bo samani kongno mutumanai bo aro thangoi asugoi khanaikya tei haike khanai tongtai khano bo khana togjagoi somoilai thangmani saimaliya hayengui tongkha je bo thana tongmani jagao afruke raja wansoka jete masa rajkumari be hamjak tongnai aslano ringhoroi bono dagikha nung bolirnai ni aro thani thangoi bolirnai no mani mungsai afarano taya manino nung tubui phaidi hininai dagi rohoka dagi roho purungkano ate masa rajkumari be hamjak tongnai sila bo je bolirnai ni nogo phainani nangkha bolirnai ni nogo phaikeno bono swkang bolirnai ni nogo sogikya hangkano a bolirnai bono nog bisingo sitok talangkha tai almali tolao khulogoi naidi manai hininai bono dagikha tai bo almali tola khulok purung hangkano bini bokrok tansuoi khibika bokrok tansui khibioi borni kaisa putlao kha khawoi suoi tonkha tei afruke Ram Gopal yang je sonesi munironi kothma khanabai nai bo afruke bolirnai ni nogo thangka tai bolirnai no thangai singikya raja samani kaisa mani rohna hamani rohodi hini tei afruke a bolirnai bo bini bokrok koso puja khlainai yapri rohoka khulogoi tanai dihnai tei afruke raja ni nogo Ram Gopal a bolirmani abono tubuoi nai raja no yapri rupaikya tei raja belai wana jaka bono kathang nuoi tai khulogoi nai male te masa korai mörgnai sila ni bokrok koso se nugo tei raja belai joli jaka motang khengkha hai khengkha hinai tei haike khulogoi nai ma jora hangkano a rajkumari nukha bokrok koso je bini hamjangmani sila ni bokrok koso tai tongui mali afro rajkumari chiri khogoi nai a bokrok koso no gobagoi kapkha hangke raja kuno pala maliya tei afruke raja rajkumari no singka omo tamkha wngkha hinai singka hangkano rajkumari soisini saikhna rwka asole Ram Gopal belai borok kaham tongmani no
ang o korai mrung naibai hamjak tongmasui bo sini kwcharo busung phaimabai bono bwthanani bagui chal chalokmani se hinui bo Maharaj no saka tai sate sate no bo chakor kaisa nawui seng sejong bohogoi yorui bo thui thangka apruke Ramgopal belai kirijaka tai raja bo apruke belai wanajaka raja saka Ramgopal ang nono se bwthana hinui rohmani tabuk ang bwsukhe kotorma bol samung khai thangjakna tongmani basika tai raja obo lasijaka obo kirijaka aba hengmabai tai bini rajyo joto rajyoni borno no saklai rekha ang tai raja tonglia ang sonasi ngui thangsinai o rajyoni nongkhorui thangsinai tai ang nongkhorui thangpono o Ramgopal se raja wngnai hinui bo saklaikya bini rajyoni borok gosino soyapuno raja belai khe kutuk tai krak khe samabai porojarok bo Ramgopal no raja hinai mammanikha faidi hingkhe sungo kothoma sikon sano khanalai singtamo srungjanai man hingkhe abono jeng agiphuno bura brisirong khuro khanao oti chalak golai duri hinai abono besirbag chalak wngui nai boino bwthana naimani ulta borokni je plan phelengoi borokni je o korai mrwni temasa chalak ni buddhi bai bini buddhi bai no bo totra sonani nangkha asuk sawino ang wansogo noro jotono ani kothoma kha tojabai kina tai noro jotono kaham tongdi tai oma hakina kaham samung khlai phunugdi tai ini ni bage ahajorano jotono no